Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Oaths of offices. Today, the second Vice President, Right Honorable Enock Chihana, will be swearing in as Malawi's second Vice President. And also taking oath of office is the newly appointed Minister of Industrialization, Business, Trade and Tourism, George Partridge. And the newly appointed Minister of Agriculture, Irrigation and Water Development, Roza Fatch Mbilidzi, is also swearing in today. His Excellency the President, Professor Peter Mutharika, appointed Enock Chihana on 5th October 2025 as the second Vice President of the Republic of Malawi, while George Partridge and Roza Fatch Mbilidzi were appointed on 16th October 2025. Ndikulandireni masana ano kuchokera kuno ku nyumba ya chifumu ku Sanjika mu mzinda wa Blantyre, kumene kuli mwambo olumbiritsa wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enock Chihana, komanso nduna yoona za ulimi wanthirira ndi madzi amene ndi Roza Fatch Mbilidzi, komanso nduna imene yasankhidwa yoona za mafakitale, za malonda, komanso zokopa alendo, iwowa ndi George Partridge. Mwambo umenewu kuchitikira kuno ku Sanjika Palace mu mzinda wa Blantyre. With your permission, my Lord, the Deputy Chief Justice, allow me to invite the second Vice President, Right Honorable Enock Chihana, to come forward and take oath of office. You repeat after me. I, Enock Chihana, do solemnly swear that I will well and truly perform the function of the high office of second Vice President of the Republic of Malawi, and that I will preserve and defend the Constitution, and that I will do right to all manner of people, according to law, without fear or favor, affection or ill will. So help me God. Pamene potu mwamba ndithu. Olemekezeka Enock Chihana kusaina
komanso kulumbira kuti agwira ntchito imene yokhala wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino. May I therefore request the Right Honorable, the Second Vice President, to have a photo with His Excellency together with the Deputy Chief Justice. Olemekezeka Enock Chihana atasayinira kukhala wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino. Tsopano ndi nthawi yoti atenge chithunzi, atoletse chithunzi ndi mtsogoleri wa dziko lino Professor Peter Mutharika. Ndetu ndinanena kuti muno ndithu muli akuluakulu ogwira ntchito za boma, atsogoleri achipani cha Ford, chipani cha DPP, chipani cha LEF, osewa ali muno ndithu. Ndi pamenepa akatimaliza Enock Chihana kulumbira, mene amaliza kulumbira komanso akatolesa chithunzi ndi mtsogoleri wa dziko lino, kenako mwambo upitirire kuti nduna ziwiri zimene mtsogoleri wa dziko lino anazisankhanso amenewa ndi Roza Fatch Mbilidzi komanso George Partridge nawonso akhala akulumbira kutenga udindo umenewu kapena kuti akugwira ntchito imeneyi yokhala tsopano nduna za boma. Thank you very much. Your Excellency, the State President of the Republic of Malawi, distinguished ladies and gentlemen, we extend our warm congratulations to the Right Honorable Enock Chihana on taking the oath of office as the second Vice President of the Republic of Malawi. Your Excellency, sir, interestingly, the first person to hold the position of the second Vice President of the Republic of Malawi was the late Chakufa Chihana. And today, the second person to hold the position of the second Vice President of the Republic of Malawi is his son, Right Honorable Enock Chihana. Congratulations, Honorable Right Honorable Chihana. Thank you. Your Excellency, distinguished ladies and gentlemen, we now move to the second part of the ceremony this afternoon, the swearing in of the newly appointed cabinet ministers. May I invite the Chief Secretary to the government, Dr. Osaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.